Sai aí, hein? Sai aí, hein? Roda, roda, roda. Sai, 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 s
ajuda aqui, já. Encosta nele, saca? Aqui eu tô, é lá, é lá. Não é meu. Não dá bola, então. Da bola é teu. Thank you.
Hey, hallo!
Surgo dopo l'attimo.
Fica mesmo quando vem. Meu! Quanto? Meu! Não, não, não.
Tenim però dues ampolles d'una vella d'estimarany, no, no per només. Si vols un trago te'l dono, evidentment, però no tenim aigües com a tal, pac d'aigües no tenim. Cuidado, cuidado, cuidado.
Vai que dá, vai que dá.